Dwi'n ôl yn ganol y coed, a dwi'n newydd ddal Dewi Pugh yn ffres o fod yn cysadlu. Mae'r chwys di dechrau sychu, Dew. Wel, mae'n waith sychu hefyd. Dipyn o waith, dwi'n chwysu dipyn mae'n gwneud, ond dwi'n digon ffit i dy job ma. O'n i'n iwsio fwyell mas gyda'i fa, mae Aeron. Right, gyda ni gael golwg gyda. A dwi wedi prynu on gen iseldirwr, redmwyr nôl, a ti wedi gweld banana grind di on. Pam banana grind? Wel, ti wedi gweld y siap banana. O, wyd, gwestiwn gwirion. A maen nhw'n cadw pethau syml i'r bobl syml, de. Ie. Ond mae'n finiog iawn, yn ysgol pan oedd hi'n mynd mewn i'r log, oedd hi'n mynd rei mewn reit ddifn, o'n i'n gorau wedyn. Sorry. Ond gan bod fi'n mynd gan ffit, i just symud i'n ffast, de. Dim digon ffit, neu ry grif allan, Dew. Bach o'r ddau, wrach. Room is on 8. Reit, pwy sy'n wrthi wan? Dyn ni gael microfon arall i ti fan hyn wan. So mae gennym ni'r cymal 3, y trydydd cymal yma wan. Glenn Penlington di'r boi ar y cefn. Oedd i pencampwr Prydain. Albanwr wedyn. Ffrind i sy'n ffensio. Un o gwir y siec wedyn. Seamus. Boi all y siec. Dwi'n meddwl mae Robin. Boi ma. Gerald. Eugene yr heddwas. Jake ar y pen. Jyst iawn amser i Jake rechau wan. Iawn? Mae ofyn i 8 cyn gychwyn. Ie, ond mae oedd i gwneud o fel un dweud ti. Ti'n gorfod ennill yr hyd, y 2 gyntaf bob hyd sy'n mynd mewn i'r rownd yr ynol. A wedyn haid ti ennill y rownd yr ynol. A ti'n cael 3 eiliad am mewn gyntaf, 2 eiliad am mewn ail mewn rownd yr ynol, de. Ie. A 1 am mewn drydydd. Anyway, ond mae'r Albanwr, mae Glenn i ffwr. Ond mae hwn ystod gorffen fan hyn, y boi. O, mae Gwlad Belg wedi gorffen. Go gaffi. Iasgo, bo hynna'n gyflym iawn. O, Gwlad Belg, mae hwnne. O, hwnna'n siafio gan efo hwnna, dod i? Mae hwnne symud, hwnne fwyall lot gwell. Mae dy ffrind i y ffensiwr wedi gorffen. O, ie, ffensiwr apus. Di wedi cymryd o ffens heddiw. Na, chdi. A mae di bod yn cael rhywun adeg i hoelio nhw mewn hefyd. A pawb wedi gorffen, Dewi? O, hynna'n gyflym, mae'r safon yn uchel mae heddiw. Mae safon yn uchel, wel, mae wedi bod yn chael drwy'r wrsos. Mae'n 76 cystadleuyd dwi'n meddwl rhwng y merched a'r dynion yn yr adran yma. Rhaid ti wrthi nesaf? Dwi'n yn siŵr, ond dwi'n gwybod bod gennau dipyn o logs i dorri heddiw, de. Ar ôl sychu'r chwys na? Ie, ond dwi'n trio cyfyd yn bach o wynt rhwng 2 siop. Mae'n bwysig. A dyn, hei lwc, gai i well sioe yn ei log nesaf. Edrych ymlaen, dywylio di. Dwi'n mynd i gamu lawr, Dew. Dwi'n mynd i uchder. Diolch am y sgwrs. Ie, handrel, dwi'n meddwl. Handi di'r off-cuts, ma. Da iawn.